الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين وبعد قال keenam sebab anda berjaya meninggalkan tadbir, yakni mengatur diri sendiri, adalah kerana anda mengetahui bahawa anda berada dalam jamuan negeri, yakni layanan istimewa berupa hidangan makanan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan anda duduk di situ. Sudah menjadi kelaziman orang yang dijamu itu tidak perlu bersusah payah menyediakan makanan, kerana telah disediakan oleh Tuan punya jamuan. Ada orang bertanya kepada Syekh Habib Madian rahimahullah ta'ala, wahai penghulu kami mendapati ramai syekh yang termasuk dalam ikhtiar dan usaha, sedangkan Tuan tidak berbuat demikian. Lalu dijawab oleh Syekh Habib Madian, wahai saudaraku, sesungguhnya dunia itu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang punya, dan kita ini adalah orang yang dijamunya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, ad-diyafatu salasatu ayyam. Artinya jamuan itu 3 hari. Oleh sebab itu kita ini di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala 3 hari jamuan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah As-Sajdah ayat 5. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Artinya dalam satu hari yang kadarnya, yakni lamanya, adalah 1000 tahun menurut apa yang kamu perhitungkan, yakni sekarang. Surah As-Sajdah ayat 5. Jadi sehari di sisi Tuhanmu seperti 1000 tahun menurut pengiraan mereka. Maka kita yang berada di dalam jamuan, yakni dhiyafah Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 3000 tahun. Ada di antaranya yang duduk ketika di dalam dunia, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyempurnakannya dengan kurniaannya di akhirat, dan ditambahkan lagi kepadanya dengan kekal berada di dalam syurga buat selama-lamanya. Ketujuh, sebab anda mampu meninggalkan tadbir itu adalah kerana penglihatan. Adalah kerana penglihatan haloba itu adalah kuasa dan kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada sekalian alam ini, dan dialah yang mentadbirnya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 255. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Artinya tidak ada Tuhan melainkan Dia yang hidup kekal,
lagi terus menerus berdiri mengurus makhluknya, yakni memelihara mereka. Jadi Allah Subhanahu wa taala itulah Tuhan yang sebenar, yang hidup mentadbirkan langit dan bumi. Apabila anda mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala yang mentadbirkan dunia ini dan akhirat dengan memberi rezeki kepada hamba-Nya di dunia ini dan memberi pahala pada di akhirat, maka hendaklah anda berserah dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dalam apa juga pekerjaan yang anda lakukan. Jangan sekali-kali anda melawan qadar dan qada Allah Subhanahu wa taala. Kerana orang yang muslim melihat sesuatu yang ditadbirkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah bagus, meskipun tidak disukai oleh nafsunya. Kelapan, sebab anda berupaya meninggalkan tadbir adalah kerana anda telah mengetahui bahawa anda disuruh berbuat ibadat selagi anda hidup. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hijr ayat 99. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Artinya, dan sembahlah, yakni berbuat ibadatlah Tuhanmu sampai datang kepadamu yakin. Apabila anda menumpukan perhatian anda, yakni hati anda kepada berbuat ibadat, akan dapat mencegah anda daripada tadbir nafsu anda sendiri. Sesungguhnya, pada setiap waktu, seorang hamba itu ditentukan berbuat ibadat. Oleh sebab itu, orang mukmin begitu berhati-hati mengerjakan ibadat, sehingga dia lupa mentadbirkan nafsunya, dan segera dia melarikan diri daripada apa yang digemarinya. Ini kerana dia tahu bahawa dia disuruh berbuat ibadat sehingga mati sebagai bekalan di akhirat nanti. Berkata Syekh Abu Hasan rahimahullah ta'ala, wahai orang yang suka berbuat ibadat ke arah jalan yang terlepas daripada azab, semoga beroleh kurniaan Tuhan Rabbul Arbab. Sedikitkanlah melihat apa yang berkaitan dengan hal keadaan anda. Jika anda ingin terbuka mata hati, yakni pandangan batin anda untuk melihat asrar malakut, yakni rahsia-rahsia halus yang dalam lagi gaib milik Tuhanmu. Kemudian kata musannif ke-9. Okey. Kita meneruskan pengajian kita. Dan kita masih lagi membincangkan tentang diri kita. Membincangkan tentang khususnya diri kita, ataupun sesuatu yang terkait dengan diri kita dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan musannif mendatangkan 10 poin. Ya, 10 poin untuk menunjukkan kepada kita betapa perlunya kita meninggalkan atau membuang sesuatu yang menguasai rasa dan perasaan kita. Khususnya terkait dengan mentadbir diri sendiri. Ya, khususnya terkait dengan rasa berupaya, berdaya, berupaya menguruskan diri sendiri dan mengkesampingkan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Kan? Dan kita telah berkesimpulan secara tidak langsung bahawa rasa dan perasaan berupaya, berdaya, berupaya menguruskan diri itu merupakan satu penyakit. Ya, merupakan satu penyakit rohaniah yang boleh menyebabkan kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala kemudiannya. Secara sedar maupun secara tidak sedar, khususnya secara tidak sedar. Dan termasuk di dalam syirik khafi, ya, yang perlu kita jaga-jaga. Ya, kenapa kita perlu jaga-jaga? Yang kita perlu jaga-jaga itu adalah syirik. Kerana syirik itu menjadi sebab Allah tidak menerima kita di dunia dan Allah SWT tidak menerima kita di akhirat. Nah, adapun sebab kepada terjadinya syirik itu adalah kerana kita merasakan kita mempunyai daya dan upaya dalam menguruskan diri kita sendiri. Ya, nah justru itulah kita perlu buang, kita perlu menghilangkan, kita perlu mencabutnya
daripada menguasai rasa dan perasaan kita yang kemudian membolehkan kita bergantung penuh dengan Allah Subhanahu wa taala, yang kemudiannya membolehkan kita bertawakal secara sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, jadi kita sambung lagi poin yang didatangkan oleh Imam Ibn Athaillah Iskandari terkait dengan hal yang kita sebutkan tadi. Kata musannif rahimahullah ta'ala, keenam, sebab kamu berjaya meninggalkan tadbir. Nah, isunya meninggalkan tadbir, meninggalkan tadbir, meninggalkan tadbir. Dengan makna mengatur diri sendiri, mengurus diri sendiri. Nah, rupanya merasakan kita boleh mengatur dan menguruskan diri sendiri secara kerohanian adalah sesuatu yang berbahaya. Kan? Secara kerohaniannya, sisi pandang kerohanian. Dan itu merupakan satu kerosakan di dalam rohaniah kita. Kenapa? Karena hakikatnya kita perlu bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang-orang yang beriman hanya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, berarti rohaniahnya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala secara sempurna. Bukan bergantung kepada diri sendiri, bukan ananiyah. Ya. Nah, sebab itu kata musannif, salah satu sebab yang membolehkan kita meninggalkan tadbir atau bergantung kepada diri sendiri, ya, adalah kerana kamu mengetahui. Nah, ini sabitnya adalah mengetahui. Kita bincang sudah panjang. Mengetahui tidak ada jalan lain melainkan dengan ilmu. Adapun ilmu yang menyampaikan kita kepada mengetahui ada 3 syarat besar. Musalsal, talaqi, dan adab. Ya, ilmu yang menyampaikan kita kepada mengetahui, khususnya terkait hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, syaratnya ada 3. Pertama musalsal, kedua talaqi, ketiga adab. Nah, itu. Nah, jika tidak memenuhi 3 syarat tersebut, nah mungkin saja kita tidak sampai kepada mengetahui. Ya. Kita sampai kepada mengetahui, itu maknanya tahu, faham, ya kan? Nah, itu makna mengetahui. Nah, ada orang tahu tapi tidak faham. Apabila dia tidak faham, dia tidak akan sampai kepada yakin. Nah, itu kita belajar sudah dalam asasul usul, betul? Nah, ingatlah. Yang menyampaikan kita kepada yakin, sedang yakin itulah iman, yakin itulah Islam, yakin itulah ihsan. Yang menyampaikan kita kepada yakin adalah faham, tahu, faham, yakin, betul kan? Nah, itu. Nah, itulah makna mengetahui. Ya, bukan tahu, ya, bukan tahu, mengetahui. Nah, adapun tahu, nah ramai orang tahu. Yang tidak sembahyang pun dia tahu hukum sembahyang itu. Yang tidak puasa pun tahu dia hukum puasa itu. Yang minum arak pun tahu dia arak itu haram. Yang berzina itu tahu dia zina itu adalah sesuatu yang diharamkan. Tahu mereka. Tetapi tahu itu tidak menyampaikan mereka kepada yakin. Ya kan? Nah, apabila datang dengan istilah mengetahui, nah di situ terkait dengan faham dan yakin. Nah, itu okey. Jadi kata musannif rahimahullah ta'ala, salah satu sebab yang boleh membantu kita meninggalkan tadbir, ya, ataupun rasa boleh berkeupayaan, berdaya mengaturkan diri sendiri, adalah kerana kamu mengetahui. Nah, artinya kamu faham, kamu yakin, ya, bahawa kamu berada di dalam jamuan negeri. Nah, kerana kita faham dan kita yakin kita berada di dalam jamuan negeri.
Ini istilahnya jamuan negeri. Jamuan negeri Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam arti kata yang lain ialah Allah menjamu kita. Ya. Kita mengetahui dengan makna kita faham dan kita yakin bahawa kita berada di dalam negeri yang dijamu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, betulkah kita berada dalam negeri yang dijamu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Pertamanya istilah negeri. Ya. Dari mana datangnya istilah negeri? Jika kita membaca tafsir ayat Al-Quran, perkataan negeri itu didatangkan pada menunjukkan ada penguasa. Ya kan? Ada penguasa. Penguasa itu ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayatnya adalah Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin dengan makna Allah lah penguasa. Yaum disebut dengan hari. Makna yaum literalnya, makna istilahnya adalah hari. Ada juga para ulama memaknakannya dengan negeri. Maliki Yaumiddin, Allah lah pemilik hari dunia dan akhirat. Yaumiddin dimaknakan dengan hari, dimaknakan dengan hari dunia dan akhirat. Yaum, hari. Ada makna, ada ulama memaknakannya dengan negeri. Ad-din pada ayat itu dengan makna dunia dan akhirat. Walaupun istilah asalnya din dengan makna agama, nah agama itu meliputi dunia sampai akhirat. Ya kan? Nah, Yaumiddin, hari dunia dan hari akhirat, atau negeri dunia dan negeri akhirat. Siapa pemiliknya? Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Nah, sampai-sampai ketika umat manusia, ketika hamba-hamba sampai di hari akhirat kelak, nah Allah SWT bertanya lagi, limanil mulkil yaum, limanil mulkil yaum, liman mulkil yaum, siapakah pemilik hari ini, atau milik siapakah hari ini? Limanil mulkil yaum, Allah bertanya lagi. Sehingga yang menjawab lillahi rabbil alamin, orang-orang yang beriman, ya, orang-orang yang hidup di dunianya beriman sampai menghadap Allah SWT beriman dia. Nah, mereka menjawab lillahi rabbil alamin, milik Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan semesta alam. Nah, jadi perkataan negeri tadi itu ada yang memaknakan dengan yaum dan ada pula yang memaknakan dengan negeri. Nah, tidak menjadi hal di sana. Kita tidak mengkaji epistemologi, kita tidak mengkaji terminologi. Kita mengambil pemahaman istilah saja. Nah, jadi apabila didatangkan pada kitab kita dengan berada di dalam jamuan negeri Allah Subhanahu wa ta'ala, ataupun berada di dalam jamuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Nah, itu terserah kita mau pakai istilah negeri atau tidak. Nah, kita berada di dalam negeri dunia, gitu kan? Nah, negeri dunia ataupun hari dunia itu merupakan negeri atau hari yang kita dijamu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu maksudnya. Okey. Sejauh mana kita berada di dalam negeri ataupun hari yang dijamu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Ya, betul kan? Kita belajar sudah tentang Allah melayan hamba. Nah, Allah melayan setiap hamba-hambanya dengan rahman. Tidak ada yang tidak diberikan rezeki. Nah, itu bukti Allah menjamu. Tidak ada hamba yang tidak diberikan oleh Allah SWT rezeki, melainkan Allah mematikan dia saja. Betul? Nah, itu tanda Allah Subhanahu wa ta'ala menjamu menurut para ulama. Yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala sudah mengadakan rezeki itu untuk makhluknya hidup. Allah Subhanahu wa ta'ala sudah mengadakan, mewujudkan, menjadikan rezeki itu untuk makhluknya hidup. Nah, tinggal lagi yang namanya makhluknya itu perlu mencari saja. Faham gak, Jod?
Nah, kau mau makan nasi kan? Nah, kau perlu cari duit untuk membeli nasi. Misalnya. Kan? Ketika orang pakai duit. Ketika orang tidak pakai duit, orang pakai barter trade. Kau bawa ubi kayu, orang bawa padi, bawa beras. Tukar beras dengan ubi kayu. Betul kan? Nah, rantau mau makan ubi kayu, tukar dengan si Fas bawa ayam. Segala ayam Walid ditangkapnya. Tukar dengan ubi kayu. Begitu, barter trade. Ya, paham kan? Nah, artinya apa? Artinya Allah Subhanahu wa taala sudah menyediakan dalam negeri dunia atau dalam hari dunia atau negeri ataupun hari itu kita terjemahkan dengan makna kehidupan. Nah, Allah Subhanahu wa taala sudah menyediakan dalam kehidupan kita ini yang namanya keperluan kita, termasuk makanan, minuman, semuanya telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tinggal kau perlu cari saja. Kau mau makan apa, kau cari. Ada semuanya. Kau mau pakai apa, kau cari. Ada semuanya. Betul kan? Kau perlukan apa, kau cari. Ada semuanya. Yang lelaki perlukan orang perempuan. Nah, ada apa perempuan? Bukan semua pondan, tahu tak? Pondan itu sikit saja. Yang perempuan perlukan lelaki, ada apa lelakinya? Betul kan? Faham kan? Sila. Nah. Kau perlu nasi, ada apa nasinya? Kau perlu gandum, ada apa gandumnya? Kau perlu apa? Nah, apa saja yang diperlukan oleh makhluk, bukan kita saja, manusia saja, bahkan sekalian makhluk telah disediakan oleh Allah SWT di dalam kehidupan ini, di dunia ini, di hari hidup ini. Nah, semuanya disediakan oleh Allah SWT. Nah, itu artinya Allah menjamu kita sudah. Faham tak? Tidak ada yang tidak ada rezeki. Tidak ada yang tidak mendapat keperluannya. Melainkan Allah Subhanahu wa taala mau mematikan dia saja. Kan? Itu pun keperluannya ada, tapi disekat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada masuk kepada tubuhnya. Ya, betul kan? Nah, itulah maksud negeri yang dijamu oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni kata musannif, kata penterjemahnya, pengalih bahasanya, layanan istimewa berupa hidangan makanan. Nah, dia fokus hidangan makanan saja. Sedang kita menyebut seluruh keperluan, dengan seluruh keperluan. Nah, itu Allah Subhanahu wa taala mengaturkan sudah. Sampai-sampai tidak ada sebiji beras, sebiji nasi. Apabila telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi rezeki kita, maka tetap dia sampai kepada kita. Kan? Begitulah hal-hal yang lain. Apabila Allah Subhanahu wa taala sudah menetapkan menjadi bahagian daripada diperuntukkan kepada kita, tetap akan sampai kepada kita. Walaupun kita merangkak kepadanya, mengesot kepadanya. Faham tak? Nah, itu. Jadi kesimpulannya, kita berada di dalam negeri, istilahnya itu ya, ataupun hari, ataupun kehidupan yang sememangnya dijamu oleh Allah SWT dalam bentuk persediaan-persediaan tertentu. Ya kan? Ada saja rezekinya. Jelas? Nah, kita bukan hidup di planet Marikh, tahukah? Planet Marikh itu tidak ada apa, tanah saja. Nah, Allah kasih kita hidup di bumi. Dia menjadikan di bumi ini, berbagai-bagai sumber keperluan kita. Kalau Allah SWT tidak menjadikan itu, kau mau hidup macam mana? Makan orang kah? Makan orang pun tidak boleh, bah. Orang pun mau makan kau juga. Kau mau makan dia, dia mau makan kau. Macam mana? Paham tak? Tidak mungkin. Masya Allah. Jadi poinnya adalah mengetahui, kita memahami itu, kita meyakini itu. Nah, itu poinnya. Ya? Nah, kita pun tidak tahu, hari ini baru dengar. Kan begini kan? Sebelum ini kan tidak dengar begini kan? Pernah kau dengar ini? Kau berada dalam negeri, dalam kehidupan yang dijamu oleh Allah SWT. Pernah kau dengar itu? Pernah. Nah, kalau pernah dengar, kenapa kau tidak yakin?
Berarti kau tahu sudah kan? Nah, tahu bah Mizi, tapi Mizi tidak yakin. Nah, itu lebih buruk lagi, bah. Karena dia tidak yakin, nah, tingkah lakunya pun menunjukkan dia tidak yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu. Banyak hal dia tidak yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian katanya, dan kamu duduk di situ. Dan kamu ai kita, duduk ai tinggal di situ. Duduk ai tinggal. Tinggal di situ. Tinggal di mana? Nah, di dunia. Dalam kehidupan. Kita tinggal di dunia. Kita tinggal di dalam kehidupan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Nah, kau tinggal di mana, Tul? Dunia, bah. Sekalipun kau berada di dalam kayangan, alam kayangan, nah itu tetap dunia juga kan? Nah. Kau tinggal di alam fairy tale, nah itu pun tetap dunia juga. Apalagi kau tinggal di alam kambing, nah itu lagi dunia. Nah. Kau jangan susah hati, Atul. Kami akan buat istana di kandang kambing itu. Tengah buat sekarang kan, tengah proses kan. Nah, sekitar hari lagi kita buat kolam renang. Ya betul, Pak. Jadi orang perempuan-perempuan ini boleh berenang di situ bersama-sama kambing. Nah. Kami sedang bangunkan itu. Kau tidak tengok kah? Nah. Okey. Jadi katanya Allah, dan kamu duduk di situ, kamu duduk ai tinggal di situ, kamu ai kita tinggal di situ, ai kehidupan, ai dunia, ya kan? Ai hari dunia ini. Yaumiddin tadi nak boleh tulis supaya kamu orang tidak lupa ya. Dalam hal ini Mizi saja yang ingat, orang lain semua lupa. Tapi walaupun dia ingat, dia tidak bagus, Pak. Nah, maliki yaumiddin. Okey. Malik artinya pemilik. Yaum ini artinya hari, ya. Din artinya dunia. Ad-din artinya di sini ya, pada ayat ini artinya dunia dan akhirat. Nah, itu ad-din. Yaum maknanya hari atau kehidupan. Malik dengan makna pemilik, penguasa. Nah, ini kaedah tafsir ya. Belum belajar lagi usul tafsir, baru belajar 2 kali, gurunya meninggal sudah. Nah, itu kaedahnya. Malik, pemilik, penguasa. Yaum, hari, ai kehidupan, hari ataupun kehidupan. Ad-din, dunia dan akhirat. Nah, yang kita bincangkan di atas teks kita, kitab kita ini adalah Allah Subhanahu wa taala menjamu kita pada hari dunia, ya kan? Pada hari dunia ini Allah Subhanahu wa taala menjamu kita. Ya, menjamu. Nah, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjamu kita? Menyediakan keperluan kita untuk hidup. Semua keperluan disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kau mau lipstik, ada lipstik. Kau mau bedak, ada bedak. Kau mau maskara, ada maskara. Kau mau eyeshadow, ada eyeshadow. Nah, gitu. Kau mau apa? Nah, semuanya ada. Allah SWT sediakan sudah. Dalam bentuk yang umum disebut rezeki. Ya kan? Semua disediakan oleh Allah SWT. Nah,
Nah, sama saja nanti di akhirat pun sama, Allah SWT sediakan sesuai dengan hari akhirat. Dan kita berada di situ katanya, kata musannif ya. Kita berada, tinggal di situ, di dunia, dalam kehidupan. Nah, sebab itu, apa saja menjadi keperluan makhluk semuanya ada, Pak. Semuanya ada. Okey. Jadi mengetahui kita, tahukah kita itu, fahamkah kita itu, tahu tidak memadai. Nah, perkataannya adalah mengetahui. Artinya, fahamkah kita, yakinkah kita itu. Jika kita faham, jika kita yakin, itulah yang boleh membantu kita meninggalkan tadbir pada diri kita sendiri. Kemudian kata musannif, sudah menjadi kelaziman orang yang dijamu itu tidak perlu bersusah payah menyediakan makanan. Nah, ini kelaziman. Kelaziman adalah kebiasaan. Biasa saja, orang yang dijamu, dia tidak perlu menyediakan, bersusah payah menyediakan makanan, karena dia dijamu, betul kan? Nah, kerana kita dijamu, seperti kita makan kenduri, kita dijamu. Apabila kita dijamu, kita bukan perlu bersusah payah menyediakan makanan. Kita perlu mengambil dan makan saja. Betul kan? Paham tak? Kerana kita dijamu. Nah, itulah majasnya. Itulah kiasannya kita dalam kehidupan dunia ini. Betul kan? Nah, ketika kau pergi kenduri pun, kau dijamu, kau perlu ambil saja. Sekarang orang panggil apa? Buffet. Buffet, betul kan? Nah, kau perlu pergi cari kau mau makan apa. Kau mau makan laksa, penjuru sana. Kau mau makan bubur kacang, penjuru sana. Kau mau makan macam-macam. Di situ. Kau pergi cari saja apa yang kau mau makan. Betul kan? Atau apa yang kau perlukan. Betul? Nah, kalau kau mau makan nasi dengan lauk pauk yang disediakan, nah ini dihidangkan di sini misalnya. Nah, kau perlu cari. Betul? Cari, kemudian ambilnya dan makan. Itu saja prosesnya. Betul kan? Nah, kau tidak boleh tunggu makanan itu lompat datang kepada kau. Nah, kalau lompat datang kepada kau, kau pun lari. Kan? Tengok-tengok bubur kacang itu lompat. Tepuk datang kepada kau. Kau pun lari juga kan. Faham Mimi? Ayam itu nanti lompat, cepuk ayam goreng itu. Cepuk datang kepada kau. Nah, kau pun terkencing-kencing lari. Jelas itu. Paham Jul? Berarti ada sifat ikhtiarnya, gitu kan? Sikit saja kita ikhtiar, Allah sediakan sudah, betul kan? Nah, kita tidak perlu buat ikan untuk makan ikan. Ikan itu ada sudah, kan? Nah, kau bawa duit pergi beli kah? Atau kau pancing kah? Apakah, betul kan? Nah, Allah sediakan ikan sudah untuk kau makan. Kau tidak perlu buat kambing. Kau membuat kambing dengan apa? Betul kan? Allah SWT sediakan sudah yang namanya kambing. Allah sediakan sudah yang namanya ayam. Allah sediakan sudah yang namanya babi. Apa saja yang manusia mau makan, disediakan sudah oleh Allah SWT. Betul? Kau sikit saja perlu usaha. Seperti kau usaha makan kenduri tadi. Ya kan? Nah, itulah maksud dijamu. Nah, faham itu. Ya. Tuntutan ke atas hal-hal ini adalah mengetahui. Berarti faham dan yakin. Nah, faham kita dan yakin kita itu. Walid hidup 50 tahun sudah. Tidak pernah Walid buat sayur. Kau mau makan sayur, kau beli saja. 50 tahun lebih sudah. Aku tidak pernah buat ayam, tidak pernah buat kambing, tidak pernah buat... Nah, segala-galanya tidak pernah. Kan? Ikhtiar, cari duit sikit. Nah, beli kalau mau beli, kalau perlu beli. Nah, itu menunjukkan bahwa Allah menyediakan semuanya. Tinggal kita perlu cari, ya kan? Ambil, makan. Nah, itu saja. Pahamkah? Nah, itulah maksudnya. Sudah menjadi kelaziman orang yang dijamu itu tidak perlu bersusah payah menyediakan makanan. Nah, di mana kita bersusah payah mau buat apa yang kita mau? Tidak ada kan? Tidak ada, Pak.
Adapun mencari rezeki itu terletak kepada hubungan kita dengan Allah SWT. Jika hubungan kita bagus dengan Allah SWT, rezeki itu menjadi mudah saja. Nah, jika hubungan kita buruk dengan Allah SWT, nah dia menjadi payah. Faham tak? Nah itu. Boleh nampak ke itu? No. Jika hubungan kau bagus dengan Allah SWT, sila, rezekimu mudah saja. Bahkan Allah memerintahkan sekalian makhluknya untuk membawa rezekimu kepadamu. Faham tak? Nah. Kau faham itu, Lina? Kita tidak pernah tanam padi. Sumpah demi Allah, Walid tidak pernah tanam padi. Tuk tanam padi. Walid mau turun dalam sawah padi, aku takut lintah. Bayi. Tahu tak? Tapi beras ada saja kita. Betul kan? Nah. Paham sih? Beras ada kan kita kan? Apa itu Tul? Itu apa? Ya, Allah memberi kita rezeki, paham kah? Jelas ya? Kadang-kadang kita apa? Kita rasa mau makan goreng pisang. Hari ini tidak ada. Tiba-tiba esok lusa ada pisang. Dan goreng pisangnya tersedia. Kita tidak tanam pisang. Mana ada pokok pisang yang kita tanam? Tidak ada kan? Di sana ada tak pisang? Pisang hutan mah itu. Hah? Nah, berapa lori sudah bawa keluar? Tiada bawa lori kan? Jadi kalau tidak ada lori, nah berarti kita bukan betul bagi kita tanam. Kan? Tapi apakah kita tidak pernah makan pisang? Kau jawab Mimi. Pernah kan? Selalu saja kita makan pisang kan? Nah, dari mana datang pisang itu? Sedangkan Walid tidak pernah tanam pisang. Kau pun tidak pernah tanam pisang. Nampak? Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki. Paham kah? Nah, Walid mau mencontohkan apa? Jika hubungan kita bagus dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah menundukkan rezeki itu kepada kita. Paham tak? Sama ada cara bagi Allah, dia boleh mendatangkan rezeki itu melalui makhluk yang lain. Pada hakikatnya datang daripada Allah Subhanahu wa taala jua. Faham tak? Nah. Kalau kamu orang yakin dengan Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah sebut sudah. Allah akan memberi jalan keluar apapun, ya, memberikan kepada kita jalan keluar apapun dalam soal apapun, tidak ada kepayahan apapun, tahu kan? Tawakal saja. Okey. Nah, itu jelas sudah faktanya. Jadi sudah menjadi kelaziman orang yang dijamu. Nah, orang yang dijamu itu siapa? Kita. Kitalah orang yang dijamu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kita berada di dalam kehidupan. Bahkan bukan kita saja, orang yang tidak taat dan tidak patuh kepada Allah Subhanahu wa taala pun Allah Subhanahu wa taala menjamunya. Bukan manusia saja, bahkan sekalian makhluk Allah Subhanahu wa taala yang berada di dalam dimensi kehidupan ini dijamu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Jadi bukan perlu bersusah payah pun. Sekalipun kau nampak susah payah, nah susah payah itu terkait sejauh mana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sila fahami itu. Bagus hubunganmu dengan Allah, menjadi mudah kehidupanmu. Buruk hubunganmu dengan Allah, menjadi payah kehidupanmu. Tahukah? Walid pernah berjumpa satu hamba Allah di Indonesia. Di Indonesia orang panggil pemulung. Yang kutip-kutip botol jual itu, tahukah? Pemulung. Walid panggil dia. Sembang-sembang dengan dia, Walid belanja dia makan. Dia tidak mau makan. Bilang dia ada rezekinya. Nah, waktu bapak tidak mau makan, saya mau belanja. Saya mau traktis, ya, betul kan? Istilahnya traktir. Tidak mau dia bilang. Kenapa? Saya ada rezeki saya, ada bahagian saya. Walid tanya dia. Walid mau kasih dia duit pun tidak mau. Kalau mau beli botol-botol saya, dia bilang. Walid mau beli botol dia buat apa? Tahu tak? Nah, kasih dia duit sebagai sedekah kepada dia pun dia tidak mau juga.
Kalau bapak mau, bapak beli botol-botol saya. Aku mau beli buat apa? Bapak pergi jual sendiri. Jadi, bagaimana aku mau menolongmu? Tidak perlu bilangnya. Saya ada barang-barang yang saya boleh jual. Sekejap lagi saya akan ada rezeki saya. Nah, jumpa sudah orang sebegitu. Menunjukkan betapa kuatnya keyakinan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Betapa kuatnya tawakal dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Betapa kuat hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak meyakini rezeki datang daripada siapapun, sekalipun atas nama sedekah kepadanya. Tahu tak? Dia lebih meyakini Allah Subhanahu wa taala. Jumpa sudah. Beberapa hari kemudian boleh jumpa dia di Masjid Raya Medan itu. Boleh singgah sembahyang di situ. Tengok dia ada sebelah sembahyang saja. Masya Allah. Nah, itu contoh ya. Kita ambil saja teladan. Okey. Kenapa kita tidak perlu bersusah payah menyediakan makanan? Kerana telah disediakan oleh Tuhan punya jamuan. Nah, itu majas kepada kita dijamu tadi kan. Nah, Tuhan yang menjamu kita, dia sediakan sudah makanan. Ya. Seperti kita dipanggil makan kenduri. Datang makan kenduri. Saya jemput encik datang ke makan kenduri. Kita pun datang. Dia sediakan sudah makanan. Nah, kecuali kau tidak mau makan apa yang dia sediakan. Nah, itu salah kita kan. Jika kita mau makan apa yang disediakan oleh Allah SWT, silakan. Sama saja majasnya. Sama saja kiasannya. Ya, karena telah disediakan oleh Tuhan punya jamuan. Nah, dalam kehidupan kita di dunia ini, Tuhan punya jamuan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya Malik. Betul? Nah, Malik itu adalah Tuhan punya. Malik, pemilik, penguasa. Dialah Tuhan punya. Tuhan punya hari atau Tuhan punya kehidupan dunia dan akhirat. Allah lah pemiliknya. Allah lah Tuhan punya. Faham tak? Nah, Tuhan punya hari ataupun kehidupan dunia dan akhirat itu telah menyediakan jamuan untuk hamba-hambanya. Ya, Allah menyediakan jamuan untuk nyamuk darah-darah kita. Allah menyediakan jamuan untuk pacat darah-darah kita. Faham tak? Allah menyediakan. Nah, Allah sediakan. Jika kita mau belajar tentang itu, tidak habis. Nyamuk makan apa, pacat makan apa, kelkatu makan apa. Mau kaji itu mati kita. Betul kan? Nanti ada lagi kutu makan apa. Banyak kita mau kaji. Nah, cukup memadai. Allah menyediakan sudah makanan untuk makhluk-makhluknya. Ya, untuk hidup. Jelas-jelas. Nah, kalau makhluk-makhluk sekaliannya Allah menyediakan kepada mereka makanan, menyediakan kepada mereka rezeki. Nah, apalagi kita sebagai makhluk yang diposisikan sebaik-baik kejadian. Allah sediakan rezeki sudah. Nah, payah. Kenapa perlu bersusah payah untuk... Nah, itu kerana hubunganmu dengan Allah SWT. Walid jawab itu berkali-kali sudah. Dan Walid pun mengambil kesedaran daripada situ. Hubungan kita bagus dengan Allah. Nah, rezeki menjadi mudah. Sekalipun orang lihat kita payah, kita susah. Nah, Walid cerita tadi, pemulung tadi, pengutip botol-botol jual itu tadi. Kita nampak dia susah, kita mau sedekah kepada dia. Tetapi ternyata, bila kita berkomunikasi dengan dia, dia menunjukkan betapa dia lebih senang daripada kita. Tahu tak? Mau kasih dia sedekah, dia tidak mau. Kenapa? Aku ada rezeki, bahagianku, rezekiku. Nah, itu menunjukkan dia senang kan? Kalau dia susah, nah, aku mau sedekah, dia terima. Macam kita kan, orang mau kasih sedekah. Cepat saja. Betul kan? Nah, kita tidak fikir lagi, layakkah aku ini terima sedekah? Bolehkah? Wajarkah? Pernah kita fikir begitu? Tidak kan? Oh, sedekah. Masuk terus. Betul kan? Nampak? Nah, Walid cerita tadi itu tujuannya. Pelajaran yang kita ambil daripadanya itu. Seorang yang dia bekerja mencari rezeki caranya. Nah, kita melihat dia begitu susah. Walid melihat dia susah. Walid perhati saja dia. Walid duduk di tembok tepi bawah hotel, tepi tembok. Walid tengok saja. Perlahan saja kutip botol masuk. Ada botol di atas itu, ada orang duduk di situ minum-minum botol kosong. Encik, tuan, bapak, botol ini kosong atau masih mau dipakai? Nah, orang pun ambil kasih dia.
tidak dipakai. Mau dipakai itu tidak baru diambil. Kalau mau dipakai, saya mau pakai, tidak, serahkan. Nah, begitu beradab dia. Walid perhati saja, Masya Allah. Nah, itu sebabnya kenapa Walid mau belanja dia makan. Pertama, mau sedekah kepada dia, mau bersemang-semang dengan dia, mau bincang pengalaman dengan dia, itu saja. Nah, tidak mau dia. Bilang rezeki saya ada. Saya ada rezeki saya, itu rezeki Bapak. Nah, rezeki saya ada. Walid mau sedekah kepada dia, pun dia tidak mau. Dia bilang dia tidak. Nah, rezeki saya ada. Di belakang dia itu kan ada guni yang ada botol-botol. Nah, rezeki saya ada, dia bilang. Dia tidak mau terima sedekahnya. Tahu tak? Jadi kesimpulan yang Walid sebutkan tadi adalah betapa kita melihatnya susah, tetapi dia sebenarnya senang. Dia sebenarnya happy. Dia sebenarnya bahagia. Paham tak? Ya, dalam berhubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Nah, sebab itu kemudian Walid jumpa dia di Masjid Raya Medan itu. Dia tengah berjumpa dia waktu sembahyang. Tengok dia ada, Masya Allah. Nah, jadi berarti orang ini hubungannya bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Bukan cara kerjanya, paham enggak? Nah, kadang-kadang kita mengukur cara kerja, bukan cara kerjanya, Pak. Rezeki itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kadang-kadang cara kerjanya itu simple, tapi berlebih-lebih, paham enggak? Nah, sama saja seperti kita kaitkan tadi, kita tidak pernah tanam padi, tapi kita tidak pernah habis beras. Kita tidak pernah tanam pisang, tapi kita selalu makan pisang. Benar kan? Kalau begitu, paham sudah kita bahwa rezeki Allah Subhanahu wa taala berlebih-lebih. Jelas ya? Nah, Okey. Jadi dalam teks yang kita mau kaji sekarang adalah ini merupakan satu bentuk pengetahuan yang boleh membantu kita untuk membebaskan diri kita daripada belenggu perasan. Ya. Untuk membebaskan diri kita daripada belenggu perasan. Perasan apa? Perasan kita mengaturkan, menguruskan diri kita sendiri. Nah, kita guna istilah itu sekarang. Ya. Perasan kita mengaturkan, menguruskan diri kita sendiri. Perasan kita mempunyai daya dan upaya yang sempurna dalam mengatur dan menguruskan diri kita sendiri. Jelas ya? Nah, kita perasan saja. Padahal kita tidak ada daya upaya apapun. Memain bola pun tidak ada daya upaya. Betul kan Mizi kan? Nah, Allah SWT mengizinkan Mizi main bola supaya Mizi terus hanyut. Penghujungnya sesat saja. Paham tak? Nah, Mizi main bola dia. Sedikit hari lagi dia akan main bola untuk FIFA World Cup di Qatar. Dia main dengan Portugal kah? Nah, mungkin menyentuh kah dia? Main Piala Dunia apa Mizi? Kita belajar di sini supaya bercampur dengan orang yang baik, orang yang soleh. Nah, ini kita belajar di kitab. Dia pikiran dia sendiri, dia pergi bercampur dengan tahap orang yang dia campur. Nah, kalau campur orang jual minyak wangi, kata Nabi, kau tidak beli minyak wangi, kau akan berbau wangi. Kau tetap akan berbau wangi, betul kan? Nah, dia pergi campur orang yang bukan jual minyak wangi, jual sekarap busuk, getah sekarap busuk itu, curi-curi sekarap itu jual. Nah, dengan dia sekali bau busuk sekarap sudah. Dia tidak sadar itu. Dia tidak tahu itu. Dia tidak tahu bahawa pada dia itu busuk sekarap sudah. Bukan sekarap menoreh secara benar, sekarap curi, Sekarap curi lagi busuk, tahu tak? Sebab sekarap curi ini orang pakai cuka untuk bekukan dia, betul kan? Membekukan getah itu cepat dia pakai cuka. Lebih banyak cuka, lebih busuk dia, tahu tak? Nah, orang curi sekarap, dia curi yang itu. Sebab itu sekarap curi dia busuk. Nah, Mizi bau busuk itu, dia bukan sedar itu. Kau sedar tak, Jul? Kamu sedar sudah?
Masya Allah, bagus baju. Alhamdulillah. Mizi dia tidak sedar itu. Dia tidak sedar sekarang diri dia busuk sekerap curi itu. Kenapa? Karena dia berkawan dengan orang-orang yang curi sekerat. Nah, ini kami ingatkan Mizi saja. Sementara kami sedang berunding, bermesyuarat dengan orang. Nah, kalau keputusannya macam mana, kau terimalah Mizi, ha? Nah, kau jangan takut, tiket kapal terbang kau beli first class. Air Asia, first class Air Asia. Penang KK, 2 jam setengah. Kau duduk di depan sana, dekat pintu keluar itu. Aduh, tak tahulah Mizi, pening kepala. Seorang saja macam kerbau sekandang. Okey. Allahu Akbar. Nah, kita faham ke ini? Kita sembang-sembang ini sepatutnya lebih bermanfaat daripada kita cakap-cakap yang lain, kan? Nah. Faham ke, ya? Faham, ya? Nah, jadi kita tidak perlu takut. Kita tidak perlu bimbang, kita tidak perlu takut. Itu satu hal. Tapi hal yang lebih besar terkait dengan kajian kitab kita ini adalah tentang mengeluarkan perasaan kita itu. Nah, itu hal yang lebih besar. Faham tak? Nah, sedaya upaya kita keluarkan perasaan itu. Kenapa? Karena perasaan itu merupakan satu kuman yang sangat berbahaya. Dia boleh merusakkan rohaniah kita. Yang kita secara faham, secara sedar, apabila rohaniah kita rusak, dan jasmaniah kita juga turut rusak. Apabila rohaniah kita rusak, kita tidak dapat berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala secara sempurna. Nah, hubungan dengan Allah jadi kelang kabut saja. Apabila hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala jadi kelang kabut, nah hidup kita pun nanti jadi kelang kabut juga, kan? Orang yang hidupnya jadi kelang kabut itu kerana hubungan dengan Allah SWT tidak bagus, tidak dijaga dan sebagainya, tahu tak? Nah, hidupnya jadi kelang kabut. Hidupnya bercanggah dengan acuan. Ya. Orang yang ada hubungan dengan Allah SWT, dia akan ambil Islam sebagai acuan hidupnya. Orang yang tidak berhubungan dengan Allah SWT atau hubungan dengan Allah SWT tidak bagus, nah, dia akan mengambil acuan selain daripada Islam menjadi acuan hidupnya. Nah, ketika itu kelang kabut sudah. Faham tak? Nah, itu kelang kabut, ini kelang kabut, itu kelang kabut. Tadi siapakah cerita dengan Walid? Minta tanya siapa yang boleh tolong. Anaknya lari ikut jantan. Anaknya perempuan, umur 15 tahun. Umur 15 tahun, lari daripada rumah ikut budak jantan. Nah, tidak kelang kabut ke ibu bapaknya itu? Anaknya perempuan, baru 15 tahun, lari ikut jantan. Jantan umur berapa? Menurut orang yang cerita dengan Walid, umur 15-16 juga, Pak. Nah, mau lari kemana umur 15-16? Coba kita pikir. Si jantannya umur 15-16 mau lari kemana? Tol. Tidak lebih rumah kawan, menumpang rumah kawan, rumah bujang, nah itu. Nah, apakah itu jalan kepada kebaikan? Tidak akan bertemu baik, betul kan? Semakin rusak, semakin rusak, semakin rusak, semakin rusak, semakin rusak. Begitu. Allah, ya Allah. Nah, kenapa? Karena tidak mengikut acuan yang telah ditetapkan oleh Allah SWT yang namanya Islam. Fahamkah? Nah, apabila acuan itu tidak ikut, nah, dia akan keluar ikut acuan yang kau ikut. Kalau kau mengikut acuan Islam, nah keluar nanti dengan Islamnya. Ya kan? Fikirannya Islam, hatinya Islam, perasaannya Islam, tingkah lakunya Islam. Dia akan jadi begitu. Nah, apabila tidak mengikut acuan yang telah ditetapkan oleh Allah SWT, acuan Islam, yang keluarnya ikut acuan hawa nafsu, acuan yang caca marba jadinya. Ya kan? Kuih bahulu kalau acuannya bunga, keluar bunga, kan? Nah, kau kuih bahulu acuan itu bunga, nanti kuihnya keluar bunga. Kuih bunga. Kuih bahulu lah. Acuan bunga, itu kan? Acuan ikan keluar ikan. Tidak mungkin acuan ikan keluarnya buah rambutan.
Ya kan? Tidak mungkin acuannya udang. Dahulu ada udang tahu tak? Acuan udang. Tidak mungkin acuannya udang nanti keluar durian. Tidak mungkin. Betul? Betul? Nah, bagaimana acuannya begitulah keluarnya. Demikian juga Pak. Kita dengan Islam. Apabila kita beracuankan Islam, nah kita akan keluar dengan pemikiran Islam, perasaan Islam, tingkah laku Islam. Mana mungkin tingkah laku Islam lari daripada rumah umur 15 tahun di bawah jagaan orang tua dengan budak lelaki yang umurnya 16 tahun. Mana mungkin? Itu bukan Islam. Betul kan? Ini yang terjadi. Nah, mudah-mudahan kita orang tidak jadi begitu. Okey. Ada orang bertanya kepada Syekh Abi Madian. Siapa Syekh Abi Madian? Ini ulama besar. Ya. Bukan tabi'in, bukan tabi'in. Ini zaman salafus saleh sudah. 700 tahun hijrah. Tahun dalam lingkungan tahun 700 hijrah. Abi Madian rahimahullah taala. Ini para ulama sufi. Dia terkenal dengan Hikam Ibnu Abi Madian. Ya, kitabnya, karyanya Hikam Ibnu Abi Madian. Nah, ada dibaca di masjid-masjid ada. Khalid pun terkejut buat tengok masjidnya, wah, baca Hikam Ibnu Abi Madian. Dahsyat. Berarti orang-orang yang sedang belajar itu sedang berada di posisi tasawuf falsafi sudah. Hikam Ibnu Abi Madian itu tasawuf falsafi. Sama saja dengan Hikam Ibnu Attaillah Iskandari itu tasawuf falsafi. Nah, jadi belajar di masjid-masjid, nah, orang-orang di masjid itu semua sufi semuanya. Okey. Ada orang bertanya kepada Syekh Abi Madian rahimahullah taala, wahai penghulu kami. Nah, penghulu di situ kalau teks Arabnya ya Sayyidi. Ya Sayyidi. Teks Arabnya ya, ya Sayyidi. Jadi kalau kita pergi ke Arab sana ada orang datang, ya Sayyidi. Kadang-kadang disebut ya Sayyid, wahai tuan. Ya Sayyidi, wahai tuanku. Nah, itu sebutannya. Faham tak? Kepada Rasulullah SAW kita sebut Sayyidina, penghulu kami, kan? Jadi terjemahannya penghulu. Wahai penghulu kami mendapati ramai syekh, katanya. Kami mendapati, nah mungkin murid yang bertanya kepada Abi Madian sebagai guru. Nah, katanya kami mendapati ramai syekh. Syekh di sini maksudnya orang-orang lama ataupun ahli ilmu yang lebih senior. Itu maksudnya syekh. Kami mendapati ramai syekh yang termasuk dalam ikhtiar dan usaha. Termasuk di dalam ikhtiar dan usaha, perasan mentadbir diri sendiri. Nah, adapun perkataan ikhtiar dengan usaha itu biasa saja. Sekiranya kita mengukur struktur jasmaniah, sekiranya kita memandang sisi jasmaniah, usaha dan ikhtiar itu perkara biasa kan? Perkara lazim saja. Nah, ini tentang kerohanian. Ya. Nah, ini berarti murid ini mengatakan dia melihat ramai syekh, ramai senior-senior, ya, yang termasuk ataupun terlibat, yang termasuk terlibat dalam ikhtiar dan usaha, perasan, apa tadi kita sebut? Perasan mengurus diri sendiri. Perasan mentadbir diri sendiri. Nah, isu itu isu yang kita bincangkan. Sedangkan tuan tidak demikian. Sedangkan tuan Syekh Abi Madian. Sedangkan tuan Syekh Abi Madian tidak berbuat demikian. Nah, murid itu mengatakan, tuan tidak begitu. Kenapa syekh-syekh lain yang kami jumpa, nah mereka begitu. Mereka terlibat dengan perasan apa yang disebut? Perasan mentadbir diri sendiri. Nah, isu kerohanian ya, isu kerohanian. Bukan isu jasmani. Jadi kenapa? Sedangkan tuan tidak begitu. Nah, mereka bertanya kepada Syekh Abi Madian. Lalu dijawab oleh Syekh Abi Madian, wahai saudaraku, katanya, sesungguhnya dunia ini Allah Subhanahu wa taala yang punya.
Nah, seperti kita sebutkan tadi sudah. Allah yang pemiliknya, Allah yang penguasanya, Allah yang tuan punya kepada kehidupan dunia dan akhirat. Ya kan? Kepada hari dunia dan hari akhirat. Kepada kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Tuan punyanya adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Dan Abu Abi Madian menjawab hal yang sama. Ya, sesungguhnya dunia itu kehidupan dhabit saja di sana, senang. Sesungguhnya dunia kehidupan itu Allah Subhanahu wa taala yang punya. Dan kita ini adalah orang yang dijamunya, kata Ibnu Abi Madian. Ya. Dan kita ini sekalian makhluk, termasuk diri kita manusia dan sekalian makhluk yang lain. Ya. Adalah yang dijamunya adalah orang. Ya, orang itu kita. Orang yang dijamu oleh Tuan punya dunia, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita berbincang sudah tentang itu. Allah menjamu kita. Kau sikit saja perlu cari. Sama saja ilmu. Ilmu pun sama saja, Pak. Sikit saja kau perlu berusaha, Pak, sesuai dengan apa yang kau mau itu besar, gitu kan? Nah, jika kau mau itu berlian, kau mau itu emas, jangan berlian, Pak. Kau mau itu emas, kau perlu berusaha sikit, Pak, mendulang emas itu, betul? Kan cangkul, korek. Nah, ada orang yang turun ke dalam lubang sampai kedalaman beberapa ratus meter untuk mendapatkan emas. Nah, sesuai dengan apa yang kau mau itu, kau perlu berusaha sedikit. Kau perlu ilmu, nah kau perlu berusaha sedikit, Pak, untuk ilmu. Sedang ilmu itu disediakan oleh Allah SWT sudah. Paham tak? Nah, kau perlu makan nasi. Nah, kau perlu berusaha sedikit, Pak. Masak nasi itu, basuh berasnya, taruh airnya, letak di atas apinya, betul kan? Nah, kau jadilah nasi, wahai beras. Nah, tidak jadi, Pak. Bukan tidak boleh jadi, bukan tidak boleh jadi. Tapi makam kau bukan itu. Betul kan? Jika makam kita di situ, ya itu tidak mustahil. Nah, sebab itu para ulama mengatakan tidak mustahil, betul kan? Nah, Abdul Qadir Jalani, Maulana Mursyid kita, Fathur Rabbani, Fathul Ghaib, dia sedang makan ayam. Ya, majlisnya ada makan ayam. Tiba-tiba datang orang miskin, lalu berhenti di situ, perhati saja. Ya Allah, sekiranya ayam ini boleh menjadi ayam semula, saya semuanya akan kuserahkan kepada orang yang melihat itu. Nah, jadi ayam semula ketika itu. Padahal yang terhimpun di situ tulang-tulang saja. Nah, diambil dan serahkan kepada si pengemis yang melihat saja. Nah, kenapa? Karena itu makamnya. Paham betul? Nah, itu pun bukan Allah tidak mau bagi kita, Pak. Bukan Allah Subhanahu wa taala tidak mau bagi kita kepada makam itu ataupun keadaan itu. Allah memangnya mau bagi kita. Betul, paham tak? Nah, kita saja yang tidak tidak membina, membentuk diri kita sesuai dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, akhirnya jadi macam Walid. Umur 50 sudah. Apapun tidak ada. Nah, kan? Aku mau bilang ayam, jadilah ayam. Orang bilang gila sudah. Makan, apalagi Walid tidak makan ayam, kan? Nah, boleh paham tak itu? Paham tak kau, Lina? Mimi, kau paham tak? Subhanallah. Okey, sekarang jelas sudah kita tentang apa? Tentang kita berada di negeri, ya, di negeri istilah itu yang dijamu oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham sudah? Sesungguhnya, ya. Okey. Kemudian kata musannif, sesungguhnya Nabi SAW bersabda, ada hadis tentang itu, ya. Nah, walaupun hadis ini terkait dengan tetamu, ya kan? Ad-dhiyafah itu maknanya tamu. Tetapi ini kita bercakap tentang sisi pandang. Nah, adapun orang-orang kerohanian, mereka bukan saja melihat hadis, bahkan Al-Quran pun mereka mempunyai sisi pandang yang berbeza
daripada orang-orang lain. Ya kan? Nah, mereka mempunyai sisi pandang yang cenderung kepada kerohanian. Faham tak? Nah, sebab itu munculnya para ulama. Kita katakan ahli tafsir. Nah, ada ulama tafsir yang cenderung kepada tasawuf. Tafsiran-tafsirannya itu cenderung kepada tasawuf. Nah, ada yang cenderung kepada fiqh. Ada yang cenderung kepada usuluddin. Nah, ada yang cenderung kepada maudhu' biasa. Faham tak? Nah, itu. Sebab itu. Kecenderungan. Nah, demikian juga hadis baginda Nabi SAW, nanti tafsirannya pun nanti berdasarkan kepada kecenderungan-kecenderungan itu. Ya. Nah, ada hadis yang nanti ditafsirkan kecenderungannya dengan kerohanian. Ada yang tafsirkan kecenderungannya dengan fiqh, dipanggil ahkam, hadis ahkam misalnya. Ya, ada kecenderungannya dengan maudhu', ya, maudhu' artinya suasana kehidupan. Nah, berbagai-bagai bentuknya. Ya. Nah, hadis ini kalau dipandang dari sudut fiqh, nah dia terkait dengan hukum tetamu. Kalau dipandang daripada sudut usuluddin, nah dia terkait dengan tentang kehambaan kita, gitu kan? Bila dipandang dari sudut tasawuf, nah ini yang sedang kita tempuh sekarang. Nah, jadi sudut pandang yang berbeza itu berdasarkan kepada disiplin ilmu. Nah, okey. Jadi katanya sesungguhnya Nabi SAW bersabda ad-dhiyafatu salasatu ayyam. Maksudnya dhiyafah dengan makna tetamu. Pada asal maknanya dhiyafah, dhuyufun, dhiyafah maknanya tetamu. Ya. Dhuyufur Rahman, tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala, itu orang yang buat kerja haji. Orang yang dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala ke tanah haram, ke haramain, itu disebut dhuyufur Rahman. Jamak daripada dhiyafah. Ya kan? Nah, terkaitnya di sana dhiyafah itu perlu dijamu. Ya, ada hadis-hadis lain dalam konteks fiqh, yang menyebut dhiyafah itu, tetamu itu harus dijamu. Ya kan? Nah, sebab itu dalam Islam ada kaedahnya. Jika kita menjemput mereka ke rumah kita, kitalah yang menjamu mereka. Jangan mereka yang menjamu kita. Fahamkah? Dari segi hukumnya. Ya. Jadi, rantau menjemput Jul ke rumahnya. Kau jangan harap Jul belanja kau, berdosa kau. Tahukah? Kau jemput Jul ke rumah kau, kau harap Jul nanti datang dengan KFC-nya. Jangan. Berdosa kita. Salah itu. Ya. Nah, ketika kita menjemput orang, hukum menjamunya berada di atas kita. Nah, itu jelas. Itu diperbincangkan di dalam fiqh sebenarnya. Melainkan Jul dengan senang hati, dengan rasa gembira, dengan penuh seronok mau bersama-sama menjamu. Nah, itu ceritanya lain. Faham kah? Nah, itu. Faham kau betul? Okey, jadi kemudian perkataan dhiyafah itu apabila terkait dengan jamuan, nah, para ulama adanya menggunakan istilah dijamu akan tetamu itu. Ya, mereka tidak mengaitkan apabila mereka membincangkan hukum jamuan kepada dhiyafah. Nah, mereka menggunakan istilah jamuan atau dijamu seperti mana yang kita berdepan sekarang. Kan? Maka disebutkan jamuan itu 3 hari, dijamu akan tetamu kita itu 3 hari. Nah, itu maknanya. Dijamu akan tetamu kita itu 3 hari. Nah, ini hukum. Secara fiqhnya, para ulama menyebutkan bahawa seseorang tetamu itu, ya, dia hukum bagi seorang tetamu ke atas sesebuah keluarga ataupun sesebuah jemputan adalah 3 hari. Dia tidak boleh lebih daripada 3 hari. Nah, selepas 3 hari, nah, kita tidak wajib lagi memberi dia makan. Faham kah? Nah, kita tidak terikat lagi dengan wajib menjamunya.
Nah itu jam hari ketiga, kau pergi makan sendiri di kedai lah. Boleh. Tidak menjadi kesalahan. Nah orang lain mungkin tidak boleh buat begitu. Kalau Walid, boleh saja. Faham tak? Nah kalau bukan tetamu kita, dia datang 3 hari. Dia datang menjadi tamu kita 3 hari saja. Lepas 3 hari, nah kita berhak untuk mengatakan, saudara, kami menjamu saudara 3 hari sebagai tetamu. Nah sekarang lebih sudah 3 hari, sila pergi cari kedai makan sendiri. Boleh. Faham tak? Nah. Okey. Jadi ini bukan terkait dengan fake-nya ya. Perbincangan ini bukan terkait dengan fiqh. Cuma kita mengambil pengertian. Jamuan air dijamu itu 3 hari. Kepada siapa? Kepada dhiyafah, kepada tetamu-tetamumu. Nah, adapun hadis dibincangkan di kitab ini, hadis ini dibincangkan di kitab ini dari sudut tasawufnya. Ya. Nah, kata musannif, oleh sebab itu kita ini di sisi Allah Subhanahu wa taala 3 hari jamuan katanya. Ibn Athaillah Iskandari mengatakan, kita pun di sisi Allah Subhanahu wa taala 3 hari jamuan. Ya, di sisi Allah Subhanahu wa taala 3 hari jamuan. Nah, Allah menjamu kita. Jadi apakah Allah menjamu kita 3 hari? Nah, 3 hari itu kita di sisi kita. Ya kan? Hari di sisi kita begini. Isnin, Selasa, Rabu. Nah, itu 3 hari sudah. Nah, isunya sekarang bagaimana hari di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Okey, kita lihat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah As-Sajdah ayat 5. Fi yaumin kana miqdaruhu alfasanatim mimma ta'uddun. Ya, ayat Allah Subhanahu wa taala surah As-Sajdah ayat 5 ayat Al-Quran itu. Nah, maksudnya dalam satu hari yang kadar lamanya, yang kadar yakni lamanya adalah 1000 tahun, Nah, satu hari sisi Allah Subhanahu wa taala sama dengan 1000 tahun kita. Faham tak? Satu hari di sisi Allah Subhanahu wa taala berdasarkan ayat ini sama dengan 1000 tahun. Dalam suatu hari, nah disebut itu, dalam satu hari yang kadarnya, lamanya, masanya satu hari itu adalah 1000 tahun. Menurut apa yang kamu perhitungkan sekarang. Menurut apa yang kamu perhitungkan, kita ukur sekarang. Nah, jadi ukuran hari di sisi Allah Subhanahu wa taala, satu hari di sisi Allah 1000 tahun kita. Nah, itu maknanya. Nah, ketika kita menjadi tamu Allah Subhanahu wa taala 3 hari sama dengan 3000 tahun. Faham tak? Nah, Allah merezekikan kita. Allah menjamu kita. Nah, kemudian kata musannif, jadi sehari di sisi Tuhanmu, di sisi Allah Subhanahu wa taala seperti 1000 tahun menurut pengiraan mereka. Nah, menurut pengiraan mereka kita. Nah, menurut pengiraan kita, satu hari di sisi Allah sama dengan 1000 tahun kita. Betul tak ayatnya? Faham tak? Nah. Jadi, dhiyafah, Allah menjamu kita selama 3 hari. Satu hari di sisi Allah bersamaan dengan 1000 tahun. Nah, jika 3 hari bersamaan dengan 3000 tahun. Nah, itu pemahaman. Maka kita berada di dalam jamuan, kata musannif. Ya. Maka kita berada di dalam jamuan, yakni dhiyafah Allah Subhanahu wa taala selama 3000 tahun. Berarti Allah Subhanahu wa taala menjamu kita selama 3000 tahun. Ukuran pada sisi Allah SWT. Allahu Akbar. Ada perbincangan sebenarnya tentang 3000 tahun ini ya.
Allah merezekikan kepada kita 3.000 tahun. Ada yang mengatakan bahawa 3.000 tahun itu adalah umurnya setiap manusia pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada yang membincangkan begitu. 3.000 tahun umurnya setiap manusia pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, selepas 3.000 tahun itu ya berlakulah penentuan sama ada kita di syurga ataupun di neraka Allah Subhanahu wa taala. Ada yang berpandangan begitu. Nah, Walid rasa tidak sesuai untuk Walid berbincang ya, kerana kita tahap pemahaman kita masih lagi di tahap-tahap dasar saja. Nah, tetapi ada perbincangan tentang itu. Kalau tidak, masakan di sana hadisnya menyebut 3 hari, di ayat ini menyebutkan 1.000 tahun. Nah, nanti keliru. Umat nanti jadi keliru ya. Nah, rupa-rupanya ada perbincangannya. Ada hadis-hadis yang didatangkan, dalil-dalil yang didatangkan bagi mendukung perbincangan itu. Tentang yang boleh sebutkan tadi ya, sebagai kata dasarnya. Umur manusia pada sisi Allah SWT dijamu oleh Allah SWT selama 3.000 tahun. 3.000 tahun pada sisi Allah SWT. Nah, kemudiannya perhitungan itu berlaku. Sama ada kau di neraka ataupun kau di syurga Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lam. Nah, Walid pun tidak merujuk dengan sempurna. Nanti jika sampai kepada sana, nah kita boleh bincang saja. Okey. Ada di antaranya, kata musannif, ada di antaranya yang duduk ketika di dalam dunia. Nah, 3.000 tahun itu, 3.000 tahun Allah menjamu kita itu, ada di antaranya duduk berada ketika di dalam dunia. Ya, Allah menjamu kita itu. Jamuan Allah SWT itu antaranya ketika kita berada di dunia. Dalam kehidupan kita dunia ini. Ya kan? Ada di antaranya yang duduk artinya apa tadi kalau disebut? Berlaku ketika di dalam dunia, dan Allah Subhanahu wa taala menyempurnakannya dengan kurniaannya di akhirat. Buang koma itu ya. Buang koma itu. Dan Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan apa? Baki jamuan. Ya, sebahagian daripadanya Allah jamu kita ketika hidup di dunia, dalam kehidupan dunia. Maka bakinya Allah sempurnakannya, ya. Allah sempurnakan bakinya sebagai kurniaan pada kehidupan akhirat. Nah, begitu. Dan ditambah lagi. Nah, jangan ditambah lagi, Pak. Kalau kita faham teks itu tadi, menunjukkan bahawa dalam kehidupan dunia Allah Subhanahu wa taala jamu kita sempurna sudah. Ya kan? Kerana ada 2 fasa, 3.000 tahun. Kita hidup di dunia mana sampai 3.000 tahun, ya kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala sebahagiannya menjamu kita di dunia. Manakala bakinya Allah sempurnakan kepada kita di hari akhirat kelak. Ya kan? Dalam bentuk kurniaan dan sebagainya. Nah, jika demikian, berarti jamuan yang Allah sediakan kepada kita di dunia ini sempurna sudah. Sangat sempurna, Pak. Betul kan? Lalu kenapa kita perlu susah, payah, begini? Nah, ulama mengajar kita sudah. Yang menjadi susah, yang menjadi payah kerana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala tidak bagus, tidak dijaga dengan baik. Nah, itu. Faham kan? Jika hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dijaga dengan baik, dengan sempurna, nah tidak ada kesusahan, kepayahan apapun hidup di dunia ini. Kenapa? Karena dijamu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Betul. Walid bukan berlaku kepada Walid siapa untuk berlaku semua ini. Tetapi Walid melihat orang-orang, Walid berjumpa sudah orang-orang yang Walid ceritakan kepada kamu orang. Walid share ceritanya. Ya kan? Sungguh berlaku kepada mereka. Allah memudahkan hidup mereka. Mereka tidak perlu susah-susah memakan ikan
tahan pancing saja. Orang panggil taut ke? Taut. Pancing yang pendek-pendek. Tahu kan orang? Nah, tahu kah? Taut. Tidak tahu. Apa kau fas? Kau bukan beranak di London. Kalau orang London tidak tahu taut itu munasabah saja. Ha? Itu yang orang pancing ikan pendek-pendek itu. Di sini panjang-panjang ini kalau lebih sikit kan, di sini diikat tali, pasang mata kail, taruh umpan, pacak di tepi tebing tu tinggal begitu tu orang panggil taut. Kau faham kah? Aduh. Kau jangan bersuamikan orang Kedah, Pak. Nanti dia marah kau saja. Ha? Okey. Itu Walid cerita sudah ya. Walid menyaksikan dengan mata kepala Walid. Walid pergi duduk di tempatnya tu, di sana pelantar rumahnya, dapur di sini nampak pelantar tu nampak. Nah, dipasang-pasang anaknya, pasang-pasang tali, letak saja. Letak di pelantar itu, Walid tengok. Walid sambil tanya, umpan apa pakai? Dia cakap pakai umpan apa nama ni, nasi-nasi, ramas-ramas nasi saja. Letak di pelantarnya. Petang, malam lepas maghrib. Antara maghrib. Kami sampai, lepas sembahyang maghrib, dia tanya, makan nasi belum? Kami datang mau makan nasi di sini. Walid datang mau makan nasi. Makan asam pedas, dia bilang. Asam pedas. Nah, kami di sini kalau asam pedas ikan sawah itu, Masya Allah. Kan? Dia bilang asam pedas. Okey, cantik. Setuju. Nah, dia pun pasang. Walid tengok taut ni. 5 ke 6 taut dia pasang saja. Okey. Sembang-sembang. Lepas sembahyang Isya apa semua. Siap nasi sudah. Makan. Nah, Walid pun makan. Memang makan nasi, asam pedas, sambal belacan, ulamnya buah terung Belanda yang terung pipit yang bulat-bulat itu, buah jering. Itu makan. Walid ingat sampai sekarang. Lauknya itu, asam pedas. Ada ikan haruan, ada ikan sepat, ada ikan puyuh. Nah, Walid pun tidak terfikir apa. Makan sampai kenyang, nak esok tidur, bangun subuh. Pantangnya tuan rumah, yang Walid pergi itu, dia pantangnya anak-anaknya tidur lepas subuh. Jadi tidak ada anak-anak yang tidur lepas subuh. Ada zikirnya, ada yang baca Qurannya sampai duha, kemudian sembahyang sunat duha. Berjemaah dia orang itu. Nah, Walid tumpang-tumpang sekaki waktu itu. Tumpang saja, Pak. Mau buat sendiri, aku pun tidak buat. Kan? Nah, lepas solat duha, Walid turun, Pak. Sementara mereka menyediakan sarapan, enggak ada yang buat lempeng goreng pisang bagi. Nah, Walid turun, berjalan terus ke dapur, Pak. Betul pelantar tempat tautnya ditahan itu. Kering kontang. Tempat yang diletak taut itu, tahu tak? Di bawahnya itu kering kontang. Walid pun tidak fikir, bah, musim kemarau. Ketika itu musim kemarau. Sawah mana ada air. Kering kontang saja. Baru terfikir. Semalam dia tahan taut di sini. Di mana airnya? Airnya tiada kering kontang. Mustahil semalam ada air, sekarang kering kontang. Paham tak? Nah, itu Walid lihat sudah dengan mata kepala. Nah, itulah Allah memberikan rezeki. Ya kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala boleh memberikan rezeki luar daripada luar daripada logik akal kita. Kenapa? Hubungannya bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang sebab itulah para ulama mengajar kita. Bukan para ulama sengaja mengajar kita begitu, bahkan Nabi SAW mengajarkan begitu. Betulkan, baguskan, elokkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nescaya Allah akan melimpahkan kepadamu rezeki bi ghairi hisab, dengan makna tanpa bersusah payah. Apa dalilnya? Nah, dalilnya kita baca selalu kan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Nah, itu dalilnya. Bukan amalannya. Amalan cerita lain. Ini kau amalan kau baca bagus, bawa ayat itu tempek di pintu kau, tempek di sana, tempek di sini, di kereta kau pun kau tempek. Sedang hubungan dengan Allah SWT kau tidak jaga. Nah, tidak memberi faedah apapun. Dengan kesilapan kita. Atul wiridkan itu saja. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kau wirid saja. Buat apa, Atul?
Tapi sekurang-kurangnya dapat pahala wirid itu kan. Nah, sekurang-kurangnya waktu. Kan? Tapi kau jangan percaya, kau jangan yakin bahawa ayat itu mendatangkan rezeki ya. Yang mendatangkan rezeki itu Allah Subhanahu wa taala. Nanti jatuh kau syirik dengan ayat. Nah, ada syirik dengan ayat Allah, ada syirik dengan sebab, ada syirik macam-macam. Ya. Nah, kita selalu syirik dengan sebab, syirik dengan asbab. Mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan asbab, nah itu lebih bahaya. Tahu tak? Nah, asbab pun tidak boleh mendatangkan mudarat manfaat, apalagi rezeki. Rezeki tetap datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang bagus hubungan dengannya, nah dia memudahkan segala urusan. Oh, itu ayatnya yang menyebut kan? Okey. Ada di antara, jangan lupa dulu. Ada di antaranya yang duduk ketika di dalam dunia, yang duduk, yang duduk, apa tadi? Berada, ya, berada dengan maksud Allah memberikan ketika hidup di dunia, ketika di dalam dunia, kehidupan. Nah, kita berdasarkan kepada teks Maliki Yaumiddin, makna ayat Maliki Yaumiddin yang kita paparkan di sini ya. Nah. Ketika di dalam dunia, hari dan kehidupan dunia. Dan Allah Subhanahu wa taala menyempurnakannya, Allah Subhanahu wa taala menyempurnakannya jamuan itu dengan kurniaannya di akhirat. Ya. Nah, itu menyempurnakan dengan maksud menyelesaikan jamuan 3000 tahun itu. Dan ditambahkan lagi kepadanya, dan ditambahkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Dan Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu dan ditambahkan lagi kepadanya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kekal berada di dalam syurga buat selama-lamanya. Nah, itu sebagai tambahan daripada Allah Subhanahu wa taala, termasuk rezeki itu ya. Termasuk jamuan itu. Allah tambahkan lagi kepadanya, kepada hamba yang dijamu itu, ya kan? Dengan kekal berada di dalam syurga buat selama-lamanya. Nah, berarti kekal di dalam syurga itu merupakan bagian daripada bentuk jamuannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau selama-lamanya itu berarti lebih daripada 3000 tahun. Nah, itu merupakan kurniaan. Adapun 3000 tahun itu merupakan bagian daripada janji Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau sudah demikian, kenapa kita lagi takut-takut dengan soal rezeki? Mau belajar agama takut nanti mau kerja apa? Kita belajar agama untuk membaguskan hubungan kita dengan Allah, gitu kan? Nah, kita yakin hubungan yang bagus dengan Allah Subhanahu wa taala itu memudahkan urusan rezeki kita. Kita berjumpa sudah, Walid berjumpa banyak macam-macam orang. Ada orang yang kerjanya jual ulam saja, tahu kah? Jual ulam-ulam kampung ini, dia jual itu saja. Mengerjakan hajinya 18 kali sudah. Bukan, hajinya 2 kali. Mengerjakan haji 2 kali, lain umrahnya itu 16 kali. Nah, dia menceritakan menjejak tanah haram. Dia menjejak tanah haram 18 kali. Dia bilang, haji kah? Bukan, haji 2 kali dia bilang. 2 kali haji, 16 kali umrah. Apa kerjanya? Jual ulam-ulam. Tahu tak? Ini orang sahabat bernam ni, Jawa. Boleh jumpa orang sahabat bernam, Jawa dia. Itu jam boleh syok dengan anak dara di sahabat bernam. Nah, aku syok sana, aku syok sini, aku syok sana, aku syok sini. Nah, itu perangai aku, bang. Tapi yang aku menikah 3 saja, 4, bang. Kan? Nah, itu lumrah saja orang lelaki kan. Nah, dia syok semua, bang. Tidak jadi. Syok tidak jadi. Anak dara tidak mau. Anak dara ada orang lain sudah. Di situlah, ketika itulah kenal satu orang yang rumah dia dekat dengan rumah Kiai Haji Mat Syuhud.
ya, dekat rumah Kiai Haji Mat Syuhud, jalan Kiai Haji Mat Syuhud, jalan pun nama Kiai Haji Mat Syuhud juga, dekat. Jadi Walid pergi sembang-sembang di rumahnya. Nah, dia cerita, Masya Allah, pakcik kerja apa? Meniaga. Meniaga apa pakcik? Walid ingat dia meniaga kontraktor kah apa kah? Kau mau tengok pakcik meniaga? Petang nanti kau datang. Buat apa pakcik? Tolong pakcik lah. Nah, Walid pun datang tolong. Itu jam dah tengok anak darahnya. Nah, aku mau cerita saja. Kan? Nah, tolong dia ikat sayur-sayur itu. Anak darah dia pun tolong duduk di situ juga, bancu kopi lah apa. Nah, tangan ikat, mata tengok anak darah dia. Aku bukan niat aurat dia bagus budaknya kan. Orangnya bertudung elok, sempurna apa. Sambil ku ikat getah di sayur itu, mata aku. Hari-hari ku datang mau ikat sayur, Pak. Kan? Tanya saja kawan Walid yang tolong tanya. Ada orang sudah. Kantui, Pak. Itu tidak mau pergi sudah. Nah, tidak pergi lagi, aku tidak pergi lagi ikat sayur. Okey, Pak. Cerita, itu cerita kan. Nah, jadi Masya Allah, betul. Kita baliklah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yang sebenar-benarnya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang sebaik-baiknya adalah hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itulah sesuatu yang akan menyebabkan kita berbahagia di dunia dan di akhirat. Ya. Nah, itu tentang itu. Tetapi terkait dengan pengajian kita ini, kefahaman tentang itu, ya, memahami itu, meyakini tentang itu, membantu kita untuk melepaskan diri kita daripada perasan, ya, daripada perasan. Perasan apa? Perasan kita berdaya dan berupaya menguruskan diri sendiri. Nah, membebaskan kita daripada perasan ananiyah, membebaskan kita daripada perasan keakuan yang pada hakikatnya tidak ada kita, melainkan semuanya Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya? Nah, mudah-mudahan Allah memberi kita pengetahuan. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Wallahu a'lam. Ada soalan kah? Oh. Al-Hajj. Coba cek dengan betul tak dalam Okey. Hak ni dia pakai sajadah ayat. Okey. Jadi kita tukar sajalah. Fi yaumin kana miqdaruhu alfasanatin mimma ta'udun itu. Nah, kita jangan tukar. Kita tambahkan dhabit surah As-Sajadah ayat 5 dan surah Al-Hajj ayat 44. Ini tambah dhabit itu. Jadi bermakna kita sekurang-kurangnya dalam hal ini kita berdalilkan dengan dua firman Allah Subhanahu Wa Taala, surah Al-Hajj ayat 44 dengan surah As-Sajadah ayat 5. Nah, kurang-kurangnya begitu. Okey, clear? 47 bukan 44. Silap apa nama ni, muraja'. 47. Okey, clear? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik
Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma